Thaizing Bawipa thawhṭhan ni ah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi bia a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Bawipa thangṭhat dingah le Bawipa biatu dingah a rak rami hna fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Amen. Tuzing caan ah nan sinah thawngṭha chim kho dingin caan ṭha a ka serpiaktu kan pastor cungah siseh, Khrihfa upa rian ngei nan dihlak cungah hin kai lawm ti kha kan chim ta ka duh i cathiang ka rak rel colh lai i tuzing ah nan sin ah ruah ti ka duhmi cathiang hi Hebru cakuat a ngan pahra a me hlei kua nak in 25 nak tiang kha si i duhsah tein ka rak rel lai. Cucaah u le ka nau hna, Jesuh thihnak thisen thawng in hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Cuka ah cun lungthin takte le zumhnak takte he Pathian cu naih u sih. Sual i phurhmi kan lungthin le kan pum kha tithiang in thianh u sih law amah cu naih u sih. Bia a kan kamhtu kan Pathian cu zumh awk a tlak i zumh awk a tlak bantukin kan i ruahchanmi cu a fek tein i tlaih peng ko u sih. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga thil ṭha kha i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah u sih. Pakhat le pakhat hmunkhat i i pum lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hna hmanh sehlaw kannih cu i forh chin ko hna u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai chin lengmang cang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko hna u sih. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Screen kha zoh rih loin hika hmun ah ka han kan thawngṭha kha kan van ngai lai i hika donghnak lei kan kal ṭhan te hna lai. I tuzing caan ah a tlangpi bantukin tar ka duhmi le nan sinah chim ka duhmi cu atu ah kan rel bantuk khan biahalnak bantukin thluachuah kan timi hi zeiset khi dah a si? Nihin ni ah kan i ton tikah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh kan ti. Tuzing Bawipa thangṭhat a rak rami Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh kan ti. Kan chawnhnak ah thluachuah in pe ko seh tiah kan i ti lengmang mi hi kan thiam set maw? Zei hi dah thluachuah set a si timi kha hi Hebrew cakuat ah Paul nih a langhtermi chungin rokhawh kan van i zuam lai. Thluachuahnak kan timi cu zei sak dah a si? What is the blessed? A ti i Bible hi an rak ṭial tik kha grammar in an rak ṭial i sentence zong an ṭial i word zong an kal i verb nawng hei ti bantuk le no informal ti bantuk an ṭialmi a tampi i hi hi kan Bible kan zoh tikah thluachuah kan timi cu verb nih a ṭial ding ahcun thianter make holy, consecrate a ti i ṭawl Ti in ṭawl, thisen in ṭawl, thianter ti kha verb in a chim duhnak cu a si. I nawng nih a chim duhmi cu zeitindah nawng in kan chim si ahcun kha thiangkaimi lawngte kan si ko mu. Nawng nih a langhtermi cun thluachuah kan timi cu a ti. Pathian he umpi kha a si a ti. Who those who is live with God in heaven. Pathian he umṭimi, Pathian he a tlonglengṭimi, Pathian duhning in khua a sa lengmangmi, amah Pathian he ṭhen lo tein khua dirmi hna kha thluachuahmi cu an si ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Asinain informal in biatluang tlam in kan chim si ahcun thluachuahnak kan timi cu ṭhenmi mi a ṭhenmi silole a kan ti la cheuhmi asilo si le pekmi ti bantuk pawl kha a si. Cucu Mirang nih cun allotment tiah a ti i Kawl nih ngaya an ti. Tahchunhnak Kawlram ah khin inn hmun khi direct in neih neih khawh si lo. Inn me ka ram ngaya in khah an ti. Lem khi khi cozah sinah inn hmun khi kan hlanmi si. I kanmah kan inn hmun kan ti ko natein mah kha cozah nih a kan pekmi si lo, a kan hlanmi si. Aw ka kha informal nih a chim duhmi a si. Cucaah cun thluachuahnak kan timi cu hmuh khawhmi, ton khawhmi a si si ahcun ṭhenmi, ṭhenmi, cheuhbawhmi tinak a si. Sinain hmuh khawh lomi chunglei kan chim si ahcun Bawipa hi umpi, Bawipa hi tlonleng ti kha a si. Asinain hiti holh sawsawh in kan chim si ahcun a thiangmi, thiantermi, ṭawlmi kha thluachuakmi cu an si ti kha hika hmun ah langhtermi a si. Cucu active in a chim ṭhanmi um i mah cu passive in a chim ṭhanmi um i cun blank tein a chim ṭhanmi hi Bible ah kan zoh tikah hmun tampi ah kan hmu i Active voice in a chimmi ahcun Pathian biakinn ah a phanmi paohpaoh hi thluachuakmi cu an si ti. Hallelujah! Pathian biak dingah a kalmi hna, Pathian biakinn ah ai thawhmi hna, Bawipa thangṭhat dingah a kalmi hna paohpaoh hi thluachuakmi nun cu a si tikah active voice in a chim duhnak a si. Cucu passive mi kan van leh ṭhan si ahcun the blessed gather in the house of God a ti. Thluachuak mi cu zeitik hmanh ah hin Pathian biakinn a phan zungzal ti kha si ko. Na van fiang te, active le passive bal nan cu. Thluachuak. timi hna cu Pathian sinah a kal lengmang mi kha thluachuak kan timi hna cu an si. Thluachuahnak ka hmu tiah ai theimi hna Pathian nih a ka thianter, Pathian nih a ka ṭawl, Pathian nih ka nunnak hi a ka hlet tiah a hngaltu hna nih cun Pathian biakinn an panh zungzal ee. Cucu thluachuah kan timi cu a si. Kha, cuti si ahcun biatlawm tlam in kan chim ne si ahcun zeidah a si? Bawipa Pathian biakinn ah cu maw Khrihfabu hmanh in Bawipa thangṭhat caan ah biakinn ah ai pum lengmang mi hi thluachuahmi nun cu a si ti kha hika Baibal Cathiang nih a kan cawnpiak mi a si. Cucaah u le ka nau hna Jesuh Khrih thisen thawng kan zei i hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan nei cang ee ti hallelujah. Kannih cu thisen in thianter cangmi kan si cu. Kan i pum ruang vancung khua kai dingmi kan si lo cu ti. Vancung khua kai dingmi Pathian nih a Fapa Khrih thisen in thiantermi kan si cang ruangah khan ai pum lengmang dingmi kan si. Cucu a tang ah khan kan rak kal khan ti lai i cu ti si ahcun kan fiang cang ding. Cu ti a si ahcun aho cu dah thluachuah a comi cu si ne? Aho te innchungkhar kha cu dah thluachuahnak a comi cu a si? Ahote Khrihfa bu khi dah thluachuahnak a comi cu an si ti kha a tanglei kan van zoh ṭhan khawh lai. I kan chim cang bantuk khan a biapi tlangpi mi cu Bible a langhtermi cu Bawipa he a rak lengṭimi, Bawipa he a ṭhu dirṭimi, Bawipa he a um pengmi kha cucu thluachuahmi cu an si ko ti kha el awk ṭha loin a kan langhtermi a si. Kha cuti si ahcun informal in thluachuahnak biatak tlawmtlawm in Thluachuahnak kan timi cu pekmi, ṭhenhmi, ṭhenhmi a si kan ti cang va si kaw. Thluachuah kan comi vialte lakah teh zeidah a ngan bikmi si hnga? Ni ah Bawipa thluachuah ka co, Bawipa na ka dawt tuk na ti lengmang mi ah khin teh zei cu dah thluachuahnak a si hnga? Na hmuhmi, na ngeihmi, na thilri hna le kan kan ta, kan ta kan ti lengmang mi ka telephone, ka motor ka, ka inn, Salomon ka bek, ka angki, ka bawngbi, kan ti lengmang mi hi ṭhenhmi cu va si ṭung ko. Ṭhenhmi cu va si ṭung ko. Ti ṭhenhmi kha va si ṭung ko. Cuti si ahcun zei cu dah thluachuahnak cu si hnga ti kha hika hmun ah hin tampi tampi lai kan rel zok lai lo. Kan fimnak te hna zong hi a si lai cu Pathian nih a kan mi te kan thiamnak te hna Salomo kan reng te hna kan dirhmun te hna zong hi Bawipa nih caan khat te a kan hlenmi Bawipa nih caan khat te a kan thlenmi Bawipa nih caan khat te a kan ṭhattermi a si. Cucaah minung nih kan tahnak ahcun thluachuah kan timi cu informal in kan rak tah tawn i annih chung cu thluachuah an hmu. Annih chung cu anih nu anih pa cu thluachuah a hmu. Motor car ṭha tuk a nei. Si lo maw? Tangka tampi an nei. Rian ṭha tein a ṭuan. A rian a dong bal lo. Si lo maw? Tangka tampi an hmu. Khakha minung nih kan a tahnak a si. Cucu a si thlu lem lai lo. Hika hi hmuh khawh lomi, tong khawh lomi thluachuahnak a ummi cu a din. Na ngam dawt, na ngamnak, daihnak, lawmhnak ngai i thluachuahnak vialte lakah Pathian sin in a rami taksa damnak, thinlung hnangamnak, daihnak hi an si. Cu lakah a biapi bikmi cu taksa ngan a dammi, thinlung ngan a dammi hi thluachuahnak vialte lakah a ngan bikmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Nihin ni ah na neihchiat na chawva in na angki na bawmbi in na thlan Pathian thluachuah kha na tah si ahcun mi hnangam lo na si i thluachuah na co lomi tinak a si cang. Cucaah nai pumh tikah na hna ngam maw? Bawipa na thangṭhat tikah nai lawm maw? Asiloah thil pakhat khat sung na zatnak maw, ngaihchiatnak maw na ton tikah na lungre a thei maw? Na van a sang tawn maw? Zohhmanh, Korin kuatkhatnak a ngan pahra a me pahra ah khan fiang tein Paul nih timi cu hlanlio Israel mi hna an lamthluan, an tuanbia, an cawlcangh ning khi nihin ni Khrihfa mi hna, Khrih thisen in a tlanhmi hna, zumtu Khrihfa nangmah le keimah nih kan i zohchun dingmi hmanthlak an si ee ti kha fiang tein Paul nih a rak dirh. I Bible kan rel lengmang tikah hin Pathian mithmuh ah minung hi phun thum in ṭhen kan si. Pathian mithmuh ah minung phun thum in kan um. A pakhatnak Israel, a pahnihnak ah Gentile, a pathumnak ah zumtu Khrihfa kan si. Cu pathum lawnglawng cu Bible ah kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian mithmuh ah a thimmi miphun Israel, Pathian a zum lomi zum lotu vialte hi Gentile tiah ti i cu lakah cun Israel mi lakah siseh, Gentile mi lak zongah siseh, a zumtu mi Khrihfabu tiah believer church tiah timi cu si. CCM ti si lo, Baptist ti si lo, Methodist ti si lo, Khrihfa pohpoh hi church tiah zumtu tiah a timi cu an si. Cu pathum cu Pathian mithmuh a si. Cucaah Bible Pathian nih a kan cawnpiakmi cu Israel mi amah nih a chimmi hna cu vawlei ah hin pennak ram chungah kum thong ram pen chungnak pennak ram chungah a hruai hna lai ti kha Baibal Cathiang nih kan cawnpiak. Hmun zong hi pathum lawng a langhter. Vawlei ah a thimmi hna Israel kha pennak a pek hna lai i kum thong khat chung amah Jesuh nih a uk hna lai. Pathian a zum lomi paohpaoh, sertu Pathian a zum lomi paohpaoh hi zungzal mitlo hell ram ah an kal ve lai. Nihin ni ah Khrih thisen in tuah cangmi cu Pathian thluachuah a comi nangmah le keimah cu zungzal nunnak van ah kan kal ve lai. Cucaah Pathian mit hmuh ah minung phun thum ah kan thlen bantukin kan kalnak ding zong phun thum ah a thlen. Cu kong kan chim cu tam tuk lai caah cucaah Israel mi paohpaoh nih Pathian a chimmi hna miphun paoh nih hin kum khat ah an miphun dihlak in Jerusalem ah hin voi thum lam ah Pathian biak dingah le thangṭhat dingah an kal tawn. A pakhatnak Passover an ti i Lanhtak puai kha a si. Egypt ram sal in an chuah lai zan ah tuufate a rak thah i innka nan neh lai tiah a rak ti. Vancungmi nih zai khuadei an rak vak i innka thisen ai nehmi paoh kha Israel Pathian thimmi miphun an si ti an lanhter hna i thihnak in an rak luat. Cu bantukin Jesuh Khrih thisen in ṭawl cangmi nangmah le keimah zong hi a luatmi dirhmun kan sinak ding ca kha langhtermi a si. Israel mi nih khan Pathian nih Egypt ram a rak kan luatter timi philh lonak ah nihin ni tiang hi a mese min kan ti lai kum 12 chung ko kan ti lai Jerusalem khua temple ah khan pakal in kum khat ah voi khat i hmun khat te ah Pathian thangṭhatnak nei zungzal. A pahnihnak cu Pentecost ti si. Pentecost ti cu Sabbath ni in ni sawm ah tlinnak, a thla thla sawm ah tlinnak, a kum in kum sawm ah tlinnak, an luatnak kha Lanhtak puai khan an rel i Kanaan ram cu an kal in kum sawm ah tlinnak mi paohpaoh kha Jerusalem temple ah khan cu Jubilee an ti luatnak an ti. Cu luatnak ahcun hmunkhat te Pathian an bia zungzal. A pathumnak cu Feast of Tabernacle an ti i Pathian nih Israel mi hna Egypt ram rak hruai lio ah khan puan thlam tein deu tein a rak hruai zungzal hna i cucu a tak in Solomon temple ti a langh tikah khan cu ni biakinn luh ni khan nihin ni tiang hi Israel mi nih kum khat ah voi thum lengmang hi Pathian an biak. Cu ni cu thla ah hi voi thum chungah hin Pathian biaknak hmun ah Jerusalem a kal kho lomi vialte hna nih hin biakinn hi an ngai in an ṭah tawn. Bawipa thangṭhat hi an hlam tawn. Zeiruangah thangṭhatmi cu Bawipa he tong leng timi Bawipa biakinn ah a kum zungzal mi, Bawipa a thangṭhatmi, Pathian biakinn a phan lengmang mi kha thluachuakmi an si ti cu an hngalh tikah annih cu Pathian biachim mi kan si ti an hngalh ve tikah cu khuapi tein miphun dihlak in Pathian thangṭhatnak ah an tel khawh lo caan ah hin Bawipa hi an ngai tawn i an hlam zungzal tawn ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a dang le kan ṭialmi cu thluachuahnak kan timi cu mu ai pum lengmang mi hna sinah hin Bawipa nih a langhter zungzal ko ee ti kha hika hmun ah van langhter. Na biakinn chungah um cu zeitluk in dah a lawmh i nangmah thangṭhatnak hla sak cu zeitluk in dah a lawmh ee. Na biakinn thiang chungah ni khat um cu mun dang i ni thong khat umnak in a nuam deuh i puai le shopping le nuamhnak i va kalnak cha cun na biakinn inn ka hram te um hmanh khi a nuam deuh e ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu zumtu mi hna an nun a si. Cucu zumtu mi hna an lawmhnak a si. Bawipa pekmi nunnak le damnak kan ngeihchiah vialte hna hi Bawipa ta si tiah hngaltu hna nih cun vawlei cung nuamhnak le diriamhnak thi hi biak biak an thiang ah zarhpini ah Bawipa thangṭhat hi an thinlung in an ruah peng i an thinlung tein an chiah peng. Dawtmi nangte zarhpini Bawipa thangṭhat lai hi nai ngai maw? Zarhpini Bawipa thangṭhat lai hi zeitindah na ruah? Zarhpini phak lai hi na ṭih maw? Asilo sia zarhpini hi dinnak mi na ruat maw? Thawh tlai zing ah dah na ruat? Cucu tu zing caan ah pumpak kan in dah chak la cu kan ngai ngai. Bawipa thawhṭhan ni, Bawipa biak ni, Bawipa thangṭhat ni hi zei bantuk ni ah dah kan ruah? Kan nunnak ah zeitindah khua kan sak ve? A pahnihnak ah thluachuahnak kan timi cu cu Bawipa he umṭi, Bawipa he tlonlenṭi, Bawipa he ṭhutdirpi a duhmi hna sinah khan cucu thluachuahnak cu Bawipa nih a langhter tawn ee a ti. Salm 24 chung ah ti. Bawipa sinah thinlung a chiami hna le Bawipa sinah thazaang a lami hna cu lunglawmmi an si ee, thluachuakmi an si ee a ti. Zeitin a rocarmi nelrawn thetse nelrawn hmanh kha an tan caan ah khan certe putnak hmun ah ai cang i vanruah nih khan tikhur kha a khahter tawn ee a ti. Hallelujah. Bawipa hi mu kan dam lo bu tein thangṭhat ko hna usih. Kan zawtfah bu te zong thangṭhat ko hna usih. Kan lung le thei kan ngeih chiat le ei le din kan neih lo zongah si lo maw? Angki ṭha le bawngbi ṭha kan neih lo kan neih lo zongah mu Bawipa hi thangṭhat ding dawh a si cu. Bawipa sinah thinlung chiami hna ti Bawipa sinah thazaang a lami hna cu a rocarmi thasaram an kal hmanh ah certe putnak hmanh ai cang a ti. Kan nu le tampi hmaizarh ah kan chiahmi na thanh ne. ICI birthday le season birthday kan tuah lai. Online in thil cahmi nan tor cang lai tu hi. Sungtin thawi, niang niang thawi, barber sung thawi angki, ICI le season birthday te ka hruk lai ti rawng te nu pawl a ruatmi nan si. Men lai. Nan si ti ka fak deuh cu lai. Men lai. Khakha si lo, nai cah khawh lo zong na neih lo zong Bawipa kan thangṭhat ko. Bawipa sinah na lungchia ko. Na angki ṭha le na bawngpi ṭha le ni hi dawh dawh he khan Bawipa thangṭhat cu ṭha tuk ve ko e. Sinak cha cun ICI birthday ah, CCM birthday ah, zeitindah Bawipa sinah lawmhnak ve ka chim lai. Kum hlei ni kum hlei thum cu Bawipa nih a kan hruainak kong ah hin thluachuakmi kan sinak kong zeitindah kan langhter lai ti tu kan tuah deuh hna usih. Mah tikah zei angki dah kaa hruk lai, zei ti dah kaa van lai, zei ka den dah kaa den lai ti phun phai na in mu. Mah ka kedan ka thing tuk cang lai hei ti lawng na India le ka dan khon ah chak mi hnga hei ti lawng na lai online kan kawl sual si cun Bawipa ai lawm lai. Cucaah Bawipa sinah thazaang lungthin a chiami hna cu ti Sadak le Mesak Abednego kong kha dawi te ka van chim ta lai nan theih dih cang a si cang. Dura nelrawn ah milem a ser i nan biak lai a ti. A bia lomi paohpaoh meiphu chung ah pei nan ser lai a ti. Sadak a pek sak a matu nih zei ti bia kan duh maw? Duh lo. Music an tum lai i hla an sa lai i ringawn a khan tikah mi vialte cu meilam hna nan kun dih lai nan biak dih lai. Music cu an van tum i ringawn cu an van tum i si lo maw? Darkhuang bongbong chiangchiang an van tum i mi vialte nan biak dih. Sadak Mesak Abednego an bia lo. An kun lo. A tlangpi pawl nih an hmuh hna tikah siangpahrang pa khin ah pathum sin na nawl bia an zul lo ee. Na rawl na chunmi zong zeihmanh an rel lo ee. Annih cu Bawipa nangmah zong na Pathian zong an bia duh lo ee. Kan hruai hna u, Judah tlangval pathum. Ka Pathian cu nan bia lai lo maw? A ti. Siangpahrang pa, na hmaika ah hin chim ding zeihmanh kan nei lo. Kannih cu chim dingmi zeihmanh kan nei lo ee. Zeiti kha kan Pathian nih hin a kan khamh le kan khamh ko seh. A kan khamh kho a kan khamh lo hmanh ah na Pathian cu kan bia lai lo ee. Zeiruangah kan biakmi kan Pathian hi a kan sertu a si. Nunnak le thihnak zong a neitu Pathian a si. Van le vawlei zeizong vialte a ser i uktu Pathian a si caah amah lawnglawng hi biak ding tiah kannih cu kan ti cangmi a si. Kan Pathian sinah kan thinlung dihlak kan pek cang i kan Pathian sinah kan thazaang dihlak kan pek cang i kan Pathian sinah kan nunnak dihlak in amah lawnglawng kan pekmi si caah na Pathian cu kan bia kho hrimhrim lai lo ee. Zeihmanh chim ding um ti lo. Hi kong ah a hnek zong kan hnek ti lai. Nebuchadnezzar pa kha a thin a han tuk a ti a hmai zong ai sing suai dih ti. Cu tluk cun a thin a si maw tha meiphu kha a let ser in van pei tuah. Video zong tampi nan sak Meiphu kha a let ser in van pei tuah. An van paih ciammam hna i kha sadak meisak a van u kha mu an tlangbawi thum i si cu anmah kha vuanci ko si cu khakha a vuanci thuam to kha phoih hna hlah u khat te khan kang hna sala thi hna seh an rang ning kan ti an tli zam sual lai an ti i an kut an ke kha kem hna u ti Bible nih zei ti a ralkap ah khan ti a ṭhawng ṭhawng mi kha a thim hna i ti a kut le ke khan ṭemter hna i na sadak le bedat sak le ban nih cun Pathian sinah thla an cam van an cam i cu bu cun an paih hna tikah khan meizik a hung chuakmi nih ralkap thawngthawng cu a kangh hna i an thi. Annih cu meiphu chungah khan an van paih le cangka te ah khan meiphu chungah Thiang Thlarau Pathian nih an biakmi Pathian zeizong vialte a ser i nawl a ngeitu Pathian nih cun meilinsa le sarih alhmi cu nawl a pek ciammam i cu chungah Sadak le Mesak le Abednego cu an kam le Siangpahrang nih a langnak in a hei hmuh tikah ziah Judah tlangval hna kha pathum an si lo maw? Ka hmuhmi hna kha pali an si ṭung, pakhat le bang cu Pathian fapa a lo ve. Ti hallelujah. Zohhmanh, ka hmuhmi hna khi ai chawkmi hna khi ti cu a kapmi hna khi ti lo, ai chawkmi hna khi ti. Kha zeidah hika zawn a langhter? Shadrach le Meshach le Abednego nih cun Pathian sinah an thinlung an chiah i Bawipa sinah thazaang an lak i hi vawlei lei nan sunpar thangṭhatnak le rengkainak hi biak ruangah rengkai te hna zong hi zeihmanh santlai lo si. Anu Pathian lawng kan biak lai ti. Sinain mu dawt u nau na ṭha te ngai hmanh an ṭemnak kut le ke an ṭemnak na thir thin cik vialte tu cu mei a kan piak dih hna i anmah cu mei rim zong an nam lo ti. Pathian thil ti khawh ṭhat kha si. An samfa te man mei rim an nam lo ti kha. An angkiang bawngbi kan ta chim hlah mu. An kan dawnnak hna thilri tu kha cu mei nih cun a kangh piak dih hna i anmah zazalong ten Bawipa he tlong le Hallelujah. Cucu si dawtmi le nau hna Bawipa sinah na thinlung chiah ko mu. Pathian sinah thazaang la mu. Na pastor sinah sila seh, na Khrihfa upa sinah sila seh, na thil thuam le na angki na bawngbi le na neihchiah na mawṭawka le na sui na ngun ah sila seh, Bawipa sinah thazaang la tuah hna usih. Bawipa sinah hin kan thinlung chiat tuah hna usih. Kan harsatnak a kan dam tawntu vialte, kan thinlung retheihnak, kan thabatnak vialte hi Thiang Thlarau mei a kan kangh piak lai i Bawipa he zalong te kan leng ko lai. Cu tikah cun kan nunnak kha mi nih an hmuh te lai i thluachuak mi nu, thluachuak mi pa tiah mi nih awk kan si ko lai. A pathumnak a chim ka duhmi cu Pathian i hngatchannak le Pathian i bochannak thawngin kan tuahmi thil ah hin thluachuahnak cu um ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah thawhlawm kan kholh lai ah na phaisa a tletmi, na phaisa a kirmi, na phaisa rel awk a ṭha lomi kha na pek sualnak hnga lo tiah biacah kan pang. A ṭha tuk. Zumhnak in kan pek lo pek lo tiah lang. Zeimaw zat ah upa nih hngalh bik, thezara nih hngalh bik, tangka hman awk ṭha lomi thawhlawm thlakmi te hna um tawn. Rel awk a tlekmi te hna zong awk ṭha lomi te hna zong um tawn lai cu. Cucaah na tuahmi hi zumhnak in na tuah maw? Pathian bochannak na tuah maw? Nai pummi hi caan na ngeih buang ma nai pum a tawinak ah han siah cu. Bawipa thangṭhat ni ah Bawipa thawhṭhan zing a biak na rak ratmi hi caan na ngeih ruang lawng ma nai pum? Cu a si cun sorry ko ka si. Cucu zumhnak in Pathian bochannak in tuahmi thil a si lo caah cu ahcun zeihmanh thluachuahnak um lo. Dai tein inn nai din kha ṭha deuh. Khrihfa upa na ṭuannak ah, nu upa kan ṭuannak ah, pastor rian kan ṭuannak ah, kan paw caah maw kan ṭuan, mit ṭhatnak ding caah maw kan ṭuan. Bawipa nih a ka hlanmi nunnak caan tuante chungah hin hi rian ka ṭuan kho vemi Bawipa kai lawm tu tin dah bochannak he Pathian sinah ka ṭuan. Hihi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun zeitindah ti? Bawipa cu a ka huhphenhtu le a sunglawimi ka siangpahrang a si. Amah nih thluachuah a ka pek i vel le thangṭhatnak kha kan hmu ti. Hallelujah! Zeiruangah thil ṭha a tuahmi paoh cu thil ṭha pek ve dingah khan a zaangram lo ti. Mah Baibal ta ka duh tuk ah thil ṭha a tuahmi hna, Bawipa bochan bu tein a tlonglengmi hna, Bawipa he a cawlcangmi hna, Bawipa a thangṭhatmi hna, zumhnak in thawhlawm a pemi hna, Zumhnak in thla a cammi hna cu Bawipa nih thil ṭha a pek ve dingah a zaang a ram hrim lo ee ti. Dawtmi u le nau hna, ṭha te nan nunnak check tuah usih. Ṭaang le zah tuah Bawipa nan duh lo cu. Zumtu pakhat a him cang, a him ṭhan cangmi kan si i vancung khua kai ding in kan i suk cang a si ahcun kha tiang lawng kha za lo. Bawipa nih thil ṭha tuah dingmi biatak kha hngalh chin lengmang i luatnak lam ah phak ding lengmang mi kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Kan piangthar i ti ve ṭung, Pathian dawtnak ka thei ti ve ṭung i mi kong ceih lawng te, mi ṭhatnak kong pakhat hmanh chim duh lo, mi chimnak kong lawng te chim peng, mi santlaihnak kong lawng te, mi santlaih lonak kong lawng te chim peng. Khrihfa upa le Khrihfa upa i soiselnak kong lawng te chim. Pastor te santlaihnak kong lawng te chim peng. Rianṭuanṭi hawi san an tlaih lonak kong lawng te chim peng. Cu nih cun zeitindah Pathian lung a lawmhter khawh lai? Khrihfabu khat ah Khrih a pum khat a simi hna a ṭhu dirṭimi hna nih hin zeitindah Bawipa lung kan ton khawh lai? Zeitindah Bawipa lung kan lawmhter lai? Cu nih a langhtermi cu kan cungah Bawipa ai lawmh a si ahcun si lo maw? Kan cungah Bawipa ai lawmh a si ahcun kan le Bawipa kan si ahcun ahohmanh a kan tei kho lai lo. Teitu vialte lakah teitu kan si. Cucaah midang caah thil ṭha na tuahpiak khawhnak kha ding caah, midang lunglawmhtertu bia kan chim khawhnak kha ding caah hin Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Kan hmuh khawh lomi Pathian cu rih seh. Kan hmuh khawhmi kan u kan nau, kan Khrihfabu, kan hawi kan kom, kan innpa sinah hin ṭhatnak tuah hi kan i zuam ding a si. Ahohmanh ai soisel kan lo. Rom kal thu le thum le mi vialte kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha mau dih cio ko. Cucaah. mi sualnak le mi ṭhatlonak le mi santlaihlonak kong kha chim ngam ti ho kan Ho kan um lo. Pathian thinlung ah Fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng le thiangmi kan si. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih nih kan thi hnga ding ah kan thi piak i kan inn hnga dingmi dantatnak kan in piak i cu a thisen cun kan nih cu a kan ṭawl i hmun thiang bik chung ah luhnak nawl a kan peknak cu Fapa Jesuh Khrih thawng lawnglawng a si. Cucaah ahohmanh va soisel ngam ding kan si lo. Aho kong hmanh a ceih ngam dingmi kan si lo. Aho kong hmanh a chim ngam ding kan si lo. Cucaah thil ṭha tuahnak lei ah Bawipa thangṭhatnak ah tahchunhnak ah prayer worship tuahnak kong zong a si ko seh, thlacam kong zong a si ko seh, kei cu ka tling lo ee, kei cu ka thiam lo ee, kei cu ka si kho lo ee, kei cu ee timi lungput hrimhrim kha nei hrimhrim lo ti thazaang pek kan duh hna. Paul nih zeitindah ti? Ka chungah a nungmi Khrih thawngin zeizong vialte kha ka tuah khawh dih ko hna ti. Hallelujah. Cucaah Khrih thawngin thazaang ka cam ngam lai, Khrih thawngin thazaang ka hoi ngam lai, Khrih thawngin thawngṭha ka chim ve lai, Khrih thawngin ka Khrihfabu le ka unau ka miphun caah ka tuah khawh zat te ka tuah ve lai timi lungthin na neih si ahcun cu nih cun Thiang Thlarau nih nan nunnak a hruai lai i Bawipa nih teinak a pek lai. Cu tikah Bawipa cu thil ṭha pek ve kha a zaram lomi Pathian a si caah na duhmi si loin na caah a ṭhami le na herhmi vialte kha pek cia Bawipa nih na hmai kha timhtuah cia ti a si. Galatia ngan paruk a me paruk me paruk in pakhat kan hmuhmi cu Khrihfa phung cawnpiaknak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saza kha a hrawmh ve awk a si. Zohhmanh. Khrihfa phung cawnpiaknak a simi Khrih nih an dawt, Pathian an zaangfah timi an cawnpiaktu na pastor te kha a saya kha thil ṭha a hmuhmi paoh a hrawmh ding a si. Ni le kan pastor te hna hi kan dawt bak hna ding a si. Rawl zong kan sawm lengmang hna ding a si. Kum khat ah angki cun khat te tal kan cawk piak hna ding a si. Kadet pakhat te tal zong kan cawk piak hna ding a si. Kan pastor pa hna a kadet nih aa thleng bal lo le nu bu ka ngiat tawn na father day na mother day na ka ngiat tawn na le nan pe bal lo ka khuaruah ko na tu ding ka chim cang lai. Bible ta si cang mu. Na ca thla an campiaktu ramthumnak nan kal lai tuk satam nan sawm ti lai cu. Nau nan fale ban te nan sawm hna cu Salomo ka den la angki le khon cawk piak te chim lo krep man na to ko nan than piak khol sa sai hna lo cu. Cu ca hi Bible a ummi si dawtmi nau hna. Pathian bia kar an lam an hruaitu an cawnpiaktu na saya kha na neihmi thil ṭha kha na hrawmpi cucu Bible cawnpiaknak si. Tu na chim kha cucaah cun kan pastor pa hi kum zeizat dah kan Khrihfa upa cu a ṭuan. Kum nga se cun ka dat panga a tlawm bik a neih ding si. Amah a cawkmi ahcun pahra hmanh neih ding si. Ni ah kan pastor te ka dat pathum lawng an neih. Sut hmanh an neih lo hna cun anmah le cawkmi ti lawng hna neih cun Khrihfabu lo mual ko. Cu bantuk dawtnak a nei lomi, cu bantuk thil ṭha a tuah lomi cu zeitin cun dah Bawipa nih thil ṭha cu a kan pek ve lai? Na tuh bantuk na zun lai ti a tangah do man. Nangmah le nangmah khai leng hlah, ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lai lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A lut lei lawng duh pek i chuak lei te thian ve lo. Chang lo, chang hi ai khat ti si cu. Chang khi kan ei lam ai kan te kan te la cu kan pua kan por ti cu ti. A lut lei lawng duh a chuak lei lo cu na lo. Salome mah ta cun nangmah le nangmah khai hleng la thil ṭha ka tuah ko Bawipa lung ka lawmhter ko kai pum ko thluachuak mi pa ka si ko na ti si ahcun cu na hmuhmi thluachuahnak thil ṭha cu na saya pa zong na hrawmh lai numei ngakṭah sifak zong na hrawmh hna lai. Tlamtling lomi zong kha na hrawmh hna lai. Cucu Bawipa nih a kan fialmi a si. Nangmah le nangmah kha hring hlah. Cun thil ṭha kha non lo tein kan tuah peng ko si cu zeitin theitlai kan zun caan a phan te ko lai ee. Pumsa lo ah na tuh si ahcun thihnak na zun lai i thlarau lo ah na tuh si ahcun nunnak na cang lai ee. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, thazaang pek kan duh hna. Tusa cucaah caan ṭha kan ngeih fate ṭhatnak tuah kha phang hna u sih a ti. Efesa pahnih chungah kannih cu thil ṭha kan tuah ruangah khamhmi kan si lo i khamhmi sertharmi kan sinak cu thil ṭha tuah ding zuak kan si ti. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, thla na cam ruangah, nai pum ruangah, Salomo nangmah na tuahmi ṭhatnak ruangah khan Pathian nih an khamh lo, zungzal nunnak an pe lo. Sihmanhsehlaw hi ka fanu ka fapa caah hin keimah nih ka thihpiak cang i ka thisen in ka cawlcangh caah thil ṭha tuah ve seh ti an duhmi a si. Ka hrang ah nung ve cang seh. Nan ca vailam cung ka nunnak ka pek, ka ca te zeidah na tuah ve lai? Cucu nihin ni ah Pathian nih a kan fialmi a si. Kha cu ahcun thluachuah kan nunnak ah hin thluachuah rel hi a thiammi hna caah cun nunnak hi lawmhpinak le khat ee. Thluachuah rel hi a thiammi hna caah cun nunnak hi lawmhnak le khat ko ee a ti. Asinain thluachuah rel hi a thiam lomi hna caah cun nunnak cu vuivainak le lungretheih vansannak in a khat ko ee a ti. Philosophy nih ca a ṭialmi pakhat ka relmi cu ka duh tuk i tuzing ah kan thawk ta hna lai. Inn ka inn a chia tuk ee, kan inn khaan a chia tuk ee, kan umnak a tlamtling lo ee, tiah na rak ti lio khin ee ti. Inn le lo ngei lo in thingtang ram tangah mi kom tangah hlei tangah a vak pai i a ṭhu dirmi tampi an um ee ti. Cun ka nu le ka pa san an tlai lo tuk, ka nu le ka pa he rak vai deuh ve hna sehlaw mi zong ka chuak ve ko hnga tiah na rak ti lio ah khin a ti. An chuahka te nu le pa an hmu lomi ngakṭah tam tuk kan um ee a ti. Cun a tang an timi cu ka rawl ei ka a thaw lo, kan meh a thaw lo tiah na vuivai lio ah khin a ti. Mi tampi cu ti le rawl ei awk nei loin le ti din awk nei loin lamkam ah a vak pah i kutdok chom in a tlonglengmi tampi an um ee a ti. Ka angki chia tuk, ka bawngbi chia tuk, ka kedan a chia tuk na ti lio ah khan a ti. A sullam cu vuivai hlah ti ka si cu na ti lio ah khan a ti. Angki zong hruk kho loin, bawngbi zong hruk kho loin kut le ke a tlamtling lomi a tampi an um ti kha kan philh hlah law a ti. Cucaah cun thluachuah rel hi a thiammi caah cun zei kan ti lai? Nunnak hi lawmhnak le khat i ṭha chin pakhat hnu khan rel lengmang ti khin Bawipa thangṭhat lo a ṭha ti lo. Biakinn i fuh pan lo a ṭha lo. Thlacam lo a ṭha ti lo. Cu nih cun thluachuah khan thar a kan relter chin lengmang i Bawipa nih hmailei lam a kan hruai ko. Cu caan na neimi na sining te khan lungtling tein Bawipa sinah kan lawm ko ti kha tuzing caan ah kan chim ta ka duhmi a si. Salm 34 ah zeitin Bawipa kha zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va tep cio tuah ti. Bawipa kha zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va tep cio tuah hmanh u. Amah chungah cun himnak a um i cuka ah cun lunglawmhnak zong a um ee. Kha atu nai ah kan rak rel khan pakhat le pakhat kan i bawmh thliahmah khawh nakhnga Salomo dawtnak te he rian kan ṭuanṭi khawh nakhnga i pumh lengmang hi ngol hlah usih. Bawipa thangṭhat lengmang hi ngol hna hlah usih aw. Midang cu ngol hmanh hna seh, midang cu i pum hmanh hna hlah seh law kannih cu forh chin lengmang ko hna usih. Zeiruangah a caan a nai cang ti kha kan hngalh caah a si. Zeiruangah caan a nai cang ti kha kan hngalh caah a si. Kha hi ka hmun ah Bible nih a kan chimh lengmang mi hi caan a dong lai, caan a nai cang timi le Solomon vawlei a dong lai, vawlei a nai cang timi hi voi tampi a chim zungzal. Cucaah hi ka zawn ah hin dawtnak he kan ṭuanṭi khawh nakhnga Solomon hmunkhat te ah hin i pum lengmang ko hna usih. Kan i pum tikah cun Bawipa kan thangṭhat, kan lam, hla kan sa, a nuam tuk. Zingkhat ah hla vung li na na tu zing hna kan sak a nuam tuk ka vuai lo. Ka bantuk kan zapi te Bawipa kan thangṭhat khawh nak cu hlasak lawng ka si. Zarhpini kan service na zi pahnih chungah hin kan dihlak in kan te Bawipa kan thang kan biak kan thangṭhat khawh nak cu kan zapi te pray worship lawng si. Cu ca ka fale thazaang cu thong thong in kal tak cang lai. Ka fale thazaang cu pray worship thazaang cu. A pahnihnak ah Bawipa kan biak ti khawhnak cu kan zapi te thla kan cam si. Cucaah zapi thlacam le zapi hlasak hi Pathian kan thangṭhat le kan biak cu hi phun le ṭialmi cu si. Cucu zei si kan si khawh tawk tein Bawipa kan rianh lengmang. Hi kan rianh lengmang mi na fangkhat ka fangkhat te hi vancung ah kan ro si cu. Cucu kan thluachuah vialte kan sui inn kan innpi kan saknak tawh si cu. Cucaah hi ngol hlah u si ti. Zeiruangah a caan kha a nai chin lengmang ti kan rak ca ding. Cu caan a nai cang kan timi cu zeidah a si? Kan thawngpang te kan nei ka van pe lo lai. Jesuh nih khan a thih lai zarh ah biakinn ah a rak ra i cuticun Olive tlang a kai lio khan a zultu mi khan an rak ti. Ziah caan a dong na caan a nai cang na ti lengmang mi zei dah a si tiah Jesuh khan rak hal. Jesuh nih a timi cu zohhmanh u biakinn khi mi khi biakinn pi lung khi an rualmi tlakrawh khi pakhat hmanh um lo caan a phan te lai pakhatnak ah chim. Cucucu vailam cung an tai a thi bak khan Jerusalem biakinn si mi khi Eli 70 ah Kairat nih a hrawh dih ciammam i minung zong a thah dih hna. Cu lio caan kha zeitin dah si atu nai ka chimmi Pentecost Pentecost an tuah i Israel mi vialte Jerusalem temple ah biakinn an rak thangṭhat lio ah khan an rak kulh hna i an rak thianh hna ti. A tuanbia sau tuk ka chim manh ti lai lo. Cucaah pakhat ah Jesuh nih chimmi caan a nai cang i forh chin lengmang hna usih tiah Paul nih a kan timi cu biakinn a rawh lenak kong chim pakhatnak ah AD 70 a rawk. A pahnihnak ah a pahnihnak ah zeidah chim? Hihi nan van theih lai ti. Theipi kung nih a hnah lo a cawk tikah zeiti ṭhal caan a nai cang tikah nan hngalh bantukin mi fapa rat lainak hmelchunhnak cu cu si lai ti. Bible ca na rel fatin na theih lai maw? Theipi kung na hmuh paoh ahcun Israel mi cozah kong a chimmi si. Olive kung kong a chim paoh si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak kong a chimmi si. Mitsur ruang kong na rel paoh si ahcun keimah a ti lengmang si biaknak kong a chimmi si. Khakha pathum kan theih peng lai. Cucaah theipi kung a hna cawk tikah timi cu Israel mi hna kha an i ṭhen dih cang caah zarh voi hmanh nih Hitler hmanh nih tingruk a rak thah hna ka mu. Dut dut khama ka ba sita dut dut ka ba sita Mirang nih vawlei pumpi a tei tikah Israel kha thongkhat cakua sawmli kum riat ah independent a pek hna i an ram ah an kir. Cucu theipit hna a si. Kha le cangka te khan a chimmi tampi a pahnihnak a tling cang. I a chimmi tampi kan chim cawk ti lai lo caah a donghnak ka kan chim ta ka duhmi cu Matthai 24 37 kha mi fapa rat lainak ca ah zeitin Noah chan bantuk si lai i Luka chungah Lot chan bantuk a si lai. Mah khi ka van piahmi te khi van chim ta ka duh i mei ka chim ka duhmi si. Mi fapa rat lainak chan cu Lot bantuk chan si lai i Noah chan bantuk si lai ti. Minung an sual ning hi sualnak he karh tuk te lai, pumsa duhnak in an khat te lai ti kan chim. I khika zong kan nan ka duhmi cu zoh hmanh u. Khika lei a dirmi pa te khi a tang ah nan hmuhmi khi vailam ta si ti mu. Mi khi khin nai Olympic puai ah khan tilio ai zuam dingmi pa Brazil pa si. Ka fimnak, ka thiamnak, ka ṭhawnnak, vawleicung pumpi ah rampusa pio in zuamnak ka hmuh khawhmi hi a ka khamtu Jesuh Khrih thawng in a si ti a lawng ah ai si mi vote ah maw Jesuh Khrih hmanthlak ka Brazil nak ram ah lan a cuanter. Mu cu Olympic nih an tu lo. Jesuh Khrih vailam ta hi hlat na hlat lo si ahcun Olympic ah na kal kho lo an ti. A ka khamtu la ka tlanhtu lawng si lo, fimnak le thiamnak ṭhawnnak a ka petu hi ka Bawipa Jesuh Khrih si caah amah ai tel lo ahcun kei cu zuamnak ka chuak lai lo. Nai ka chim tukmi cu Brazil hi sifak te an si, santlai lo te an si nakin Bawipa ai bochan tukmi, Bawipa lo an nung kho lomi an si caah Bawi si zong mi tampi nan um lai. Zong minung Kaka timi pa a cungmi khi mu, Kaka si vawlei cung Bawi si a lak takmi pa kha te. A kawl paoh ah ang khi ai lim zeidah lang I belong to Jesus a ti. A van kawl paoh ah ang khi a lim a paw bak I belong to Jesus ti ai ṭial ko te. A tang khi Neymar a si ti mu. Neymar zong khan zei ti hi fimnak le thiamnak le vawlei cung pumpi a bawl si thiamnak le laksawng hmuh khawhnak a ka petu hi zakhat ah zakhat Jesuh a si ti. Hallelujah. Keimah ka si lo ti. Khi khi tawn si cu Pathian ai bochanmi Bawipa sin a lungthin sin a chiami cu. Zarhpini zing pumh te lawng hna mu Pathian na theih sual si ahcun a poi tuk lai. Kha a donghnak bik kan van zoh ta lai. Cucaah vawlei cungah hin nihin ni ah hin a tlak a rai tuk cang ti cu zakhat ah zakhat in a lang cang. A donghnak bik ah kan van zoh lai i a donghnak bik kha. Khi me khi khi si. Bika koi khan nan pathum amin pathum ni man rel ko lai eh. Na mu kho maw? Kha man rel ko ta si. A hmasa bik ah A hmasa bik ah nan hngalh awk i ka duhmi cu caan donghnak caan ah cun an pumsa duhnak nih ukmi hna kha an hung chuak lai. Nannih cu an nehsawh hna lai i Ka ra ṭhan lai tiah bia kam a si lo mei? Atu khuazei ah dah um kun? Kan pupa hna cu an thi diam cang. Sihmanhsehlaw thil cu vawlei ser in a si bantuk pei a si peng ko hi an ti lai. Khi bak khi World Cup atu i Pitif baka Paris baka an van tuah baka khan khi man thak khi a hong chuak. Zei dah si a cung pawl khi na hmu na maw? Gays timi pawl, nu le nu ai ummi, pa le pa ai ummi, luat chan bantuk in nu le pa sualnak lawng hmanh si ti loin pa le pa sualnak, nu le nu sualnak a tuahmi hna nih khan zeitindah an van ti? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a donghnak bik zan an ei lai zan ah khan a zultu kha bia rak chan cu kei cu nan sinin lak ka si cang lai. Kei cu nan sinah ka um ti lai lo. Cucaah tu kan pekmi hna thi le sa hi mitsur hal a chang lio hi ka Pa pennak ram kan phak hlan dah cu kan hmang ti kho ti lai lo. Cucaah cun kan chimmi hna ngai u, ka nawl rak zul u tiah bia a cah tak hna lio khan maw cucu Bawipa zan an ser lio a zultu hna bia a cahmi kha nihin ni an pumsa duhnak nih a ukmi hna cu misual pawl nih cun an lak riangmang le vawlei cung pumpi thei in an van timi cu khai ka ra ṭhan lai ti na si lo maw? Zanriat nan ei lio khan bia an cah hna si lo maw? Ziang atu ve ka sa um te. Vawlei cu mah ning pei si ne ko hi. Ziang makhat vialte nan pu nan pa khan thih thang ne tung. A sullam cu Pathian a um lo, caan dong um lo ti khi dawh si cu. Vawlei cungah hin nangmah nai nuam mi kha nangmah nuam si ko ti khi dawh si cu. Cucaah minung cu kan thi lai i ṭhatnak a tuahmi cu ṭhatnak ah chiatnak a tuahmi cu chiatnak timi khi dawh si cu. Cucaah cun Pathian bia hi a tling tuk cang ti hi tuzing caan ah thawngthanh kan duh hna. Na ca caan ṭha caan sau ti lai lo hi. Vawlei cung caan hi caan timi le vawlei cung ai dang mu. Caan dong kan timi cu dah si zaangfahnak caan hi si ka fale hna. Hi zaangfahnak caan ah Khrih thisen in ṭawlmi na si lo ahcun Khrih khamnak a co rih lomi na si ahcun zaangfahnak caan lawng in ka an khar lai i kum sarih hatnak nih an den lai i na caah zeihmanh ruahchannak um ti lo fale hna. Cu ruang cun pei pawl nih kannih cu mu i thlauh hna hlah usih aw, i fonh chin lengmang hlah usih aw, ngol hna hlah usih aw. Zei ruangah Khrih rak ṭhan lai dah caan a nai cang tiah kan hngalh e. A cung na tlawm ma a hmasa bik ah nan hngalh awk cu caan a dongh lai nak caan cu ti cu zei caan atu zaangfahnak caan khi ma tang fale hna. Cu caah Bawipa sinah thazaang la tuah hna usih. Bawipa sinah hin ka hlang tuah hna usih. Bawipa hi thangṭhat tuah hna usih. Bawipa a ṭhatnak kong rel chin lengmang tuah hna usih. Nifatin na nunnak ah tuah tuah na na vansan caan um ve maw? Na lungre theih caan um ve maw? Na zawt caan ah khan na lung a dong caan um ve ko lo maw? Thil tampi na ton lio ah khan lung na thei vansan ngaihchia in van na zoh ah pi caan van na zoh ah sang lai vawlei na zoh ah pi caan um ve ko lo maw? Sihmanhsehlaw mu tuzing caan ah thazaang pek kan duh hna. Nang le kei cu phuh dingmi kan nei zungzal. Hallelujah. Au man ka sin a rami cu ka dawt hna lai lo ti. Ka seinam khai bai cu ti. Ka sin a rami ahohmanh ka dawt bal hna lo ti. Hallelujah. Cucu ahodah si? Daihnak Bawi, lawmhnak Bawi, hnangamnak Bawi, zungzal nunnak a kan petu kan Pathian cu si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu na lungre theih caan ah, na ngaihchiat caan ah, na vansan caan ah, nai lawmh caan ah biakinn te hin rak ra ve law Bawipa hi rak thangṭhat law Bawipa hi rak bia ve law Bawipa sinah thazaang rak la zungzal ve ko ti hi tuzing caan ah thazaang pe kan duhmi hna si. Pathian bia kan chim khawh tawk kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.